ijwi ry'inanga n'iry'ibisabo inka zivumera mu mahindura reka turate uwo muco mwiza hamiriza cane dusura inyambo turagira inyamibwa mu bihamba reka turate uwo muco mwiza iyo umurenge iyo uvanze yatatse ibyiza nimuze murebe reka turate uwo muco mwiza mu mibunga no mu turambo yatatse ibyiza nimuze murebe reka turate uwo muco mwiza mu minembwe n'ibubembe yatatse ibyiza nimuze murebe reka turate uwo muco mwiza iyo ku Ndondo no mu Rurambo yatatse ibyiza nimuze narangije reka ngende mayibu urije hano izuba rirenze bagica bataza gusanga umuntu wenyine hano yatoragura dore ryari bari baduhakije iyo ntigwanaho twari tugiye ito Wale Wanyarwanda mara ni hatari hawa Wanyarwanda. Unaingia siona hata Mnyarwanda mmoja. Sasa sharudia kwa Wanyarwanda. Mfole mashingo marefu, miguu mirefu Wanyarwanda hao. Wanyarwanda. No. Kangira vuba bahahe. Bagisha bataraza aya masaha nibwo baba bavuye. Kunyagiyo bagiye kunyagwa. Ate noneho ibinyamujongo bitutse afayika kangira vuba bataragira bagica yogira gutyaga tugahurirana isi induri kavuga Ako ukwiki gihugu mwoga twamwe nonti duho ako naringiye kuvuga ngo tuba twaragiye natwirira mu nkambi yo bagiye abandi ako ntaho nzaja no kuri kose aho no ruhaje kanirukanke ndebe ntanguranwe n'umwanya bariya bataragera hano wogera hangaha no kwama bancisha umupanga bagica kabaze ese ikindi gito twarira umugore inkwi nanone tukaja kareba ko yote kutumba reka tware kino naho iki kindi ico zagitwara ejo zaba ngarukanaho ko ndabona bwonyiriraho bagica bakansanga hano bakamfitana ni Munyarondo seguye aboko yawe Yesu singitinya ese ndanyura he nono muze afu kachin Come on, Baba mwana mama. Ni. Kachin. Kachin. Wewe. Ongea sio. Baba mwana mama. Sio. Kwa hivyo unapatana mzee. Baba mwana mama. Baba mwana. Sio mama kimundu mcheno. Baba mwana mama. Luka gani hiyo? Yeye ni ndo mkongomani wa mtu. Luka gani hiyo? Mzee.
Ruka gani? Sema ruka. Navunitse mwana wa mama. Kinyarwanda. Ya navunitse mwana wa mama. Mbabarira nukuri kose. Ruka gani? Unatoka? Mvuye gutora imvugo kokagira imana. Iyo ruka niko sikia mimi. Niko sikia ruka. Mzee. Natoka kutora inkwi. Yo. Mzee. Nisame mbabarira mwana wa mama. Ukora nini? Mbabarira. Ukora nini hapo? Ntaco mfite wokagira imana. Ukora nini hapo? Ntaco. Imakoti. Ntaco mfite wokagira imana. Ntaco mfite wokagira imana. Imakoti akuna kitu. Uranyica we. Akuna kitu. Uranyica nta kintu mfite mwana wa mama. Mbabarira nukuri. Mwoze wa Nyarondo. Mbabarira mwana wa mama. Mbabarira nukuri. Si tu shombe mu ryo kwenu Rwanda. We amusiagi mu. Ambunye umugongo we. Mzee. Ambunye umugongo. Wani sikwa wala kuwangu. Naomekana no Munyarwanda. Jua Abanyarwanda basikiaga. Mbabarira mwana wa mama nukuri. Ndo Abanyarwanda mwa msikiaga. Mbabarira mwana wa mama. Mbabarira. Ruga gani mzee? Wako nitoa wangu. Niomekana ona Munyarwanda. Mbabarira mwana wa mama. Wangu niambie kana ona ijwi ry'inanga n'iry'ibisabo inka zivumera mu mahindura umuntu w'umugabo ukuntu nama nicara ndeberemo kagira inkamo. Iko kwa mugabo. Begumu sutari mwigicu abana basimbuka umugozi Begijoro riganje mukweza abana bakinambuke Magaze kwirango rya gitavinda rangiza imirambi mirimba Mibunda bibogobogo kundondoro mu rurambo Abayizi ni muhingura baragiye ni muhindure Narangiza umwami mu mirambi wacu yo Abanani muje ku masomo musoma amateka iwanyu Mumenyi wanyu mumenyi yo mwavuye Abayumbe ni muje gusenga musengera ubumwe bw'abasogokuru Durawe guwo mu mirambi yawe Ayiwe Umwami murengu wambaye Zile ngombe natoka zisha ziko. Franga za natoka zisha ngombe ziko. Zile franga za natoka zisha ngombe. Ziko wapi? Ziko wapi mzee anasema? Nini mzee? Muna nini? Hivi mtu ana mabunduki humu. Hawa Nyarwanda hao. Leta hapa mzee. Wewe nakwambia ufanye vitu ufanye wewe mzee. Ni yewe tonga bariro kagira imana. Wewe mama leta. Mzee ntago yitwara. Mzee ntago yitwara. Ntago yitwara. Ifaranga za kona kwambia ulete vitu nakatamze. Ifaranga za kugura ikimasa na ndire kure. Umuzani. Wabaye. Ayiwe ifaranga za kugura ikimasa. Mzee kachini. Achile kitu. Mwana wa mama. Achile kitu. Mwana wa mama mwana. Bwana nakwambia. Ntago yo mzee. Ifaranga za kugura. Wewe mzee nakwambia unafanya nini wewe? Ahubwo nyi. Mzee umetokea wapi? Ifaranga za kugura nani? Akanyarwanda kaka mzee Kanyarwanda kama kakora vitu vingi. Mzee wewe nakwambia achile kitu achile mzee. Ntago nore kure ifaranga ziki. Nasema kachi. Mzee wabaye guti ifaranga zikimasa. Ikimasa cyose. Mzee ani yeye. Nini akuna kitu. Ayiwe. Sasa wewe akuna kitu. Saka. Ayiwe. Kama mzee. Umunyarwanda huyu.
Ifaranga. Kwa hivyo Wanyarwanda babarira ukagira imana. Babarira ukagira. Mzee nakwambia ukae chini ukatana mzee. Nichaye. Unapigana na mimi mzee? Nichaye mwana wa mama. Unanijua? Nichaye. Mzee umetokea wapi mzee? Aye mbabarira nichaye ukagira inkawo. Nichaye. Ni Nyarwanda. Nichaye. Sio mcheni mzee. Nyarwanda ni nini? Nini unatafuta Mkongo? Ntacyo mbabarira ukagira imana.